Mandibulise umfundisi, ndibulise kugqirha mfundisi Bawo Rapesu. Greetings to Dr. Reverend Rapesu. Ndibulise kubadala benkonzo. Greetings to the elders of the church, umama bomthandazo, women of prayer, ulutsha, the youth, rhamente kaThixo yonke ingqongene. The congregation as a whole. Molweni bangcwele. Amen. Good morning, brethren. Ndivuye kakhulu ke namhlanje. I'm so happy today. I never thought Doctor will ever preach for you one day. And here I am standing here kwi-pulpit and preaching for ugqirha. Abantu bake bandikhulise emoyeni. Amen. Unyanisile umfundisi xa esithi I was that young. When I started preaching and praising, most of the congregants here can testify to that. UThixo usemhle, siyambonga ngamandla akhe. Incwadi yethu esifumene kuGenesis, Our book of Genesis, esifunde kusuka ku-22 ukuya ku-30, the chapter that we read from 32 to 30, umbhalo wayo esithemba uba yayinguMoses, the writer of the book is Moses, unyana kaAmram, the son of Amram, umzukulu kaKohati. The grandson of Kohath. Sifumana ke elibali likaEsawu noYakobi. We find a scene of Esau and Jacob, unyana kaIsaka kunye noRebeka. The son of Isaac and Rebekah. UEsawu enjengonyana wokuqala, Esau was the eldest son, alandelwe nguYakobi. Followed by Jacob. Sifumana ke kwelibali What we found in this book, eguga uIsaac, Isaac is getting old. sele engasaboni nasemehlweni. He wasn't even be able to see. Ubiza unyana wakhe uEsawu. He calls his son Esau. Uthi phuma ubheke endle, He says, "Go out to the wild undifunele isilwanyana, and get me something to eat. usipheke ndizawudla. Cook it so that I can eat. Ndakuhlutha ndikusikelele. When I'm full, I will bless you, my son." Unina uRebeka uyawuva lo myaleza. The wife Rebecca hears this instruction. Xa uEsawu ephuma ebheke endle, When Esau goes to the wild, ubiza uYakobo unyana wakhe. He calls his son Jacob. Uthi ndive utatakho esithi He says, "I've heard your dad say, uzawubusisa ubhuti wakho. your brother will be blessed." Now go to the kraal eyalapha ekhaya, Amen. uzukhupha isilwanyane khona, Amen. usihlabe, ndizawuphekela utatakho ngale ndlela athanda ngayo. Amen. Xa yegqiba uyipheka uRebeka le nyama, When Rebecca has cooked the meat, uthatha ifele layo, he takes the skin. ulinxibisa uYakobi. He makes Jacob to wait, akuse ukutya kutata wakhe. And he sends the food to the son, to the dead. Sorry. Uthi ke uIsaki wakufika uYakobi, And when Jacob comes to Isaac, ilizwi lelikaYakobi, the voice is Jacob's, kodwa umzimba ngokaIsaki. And the body is for Isaac. Wadla wahlutha uIsaki. And Isaac ate the food, wathatha izibusiso zonke wazinikeza kuYakobi. And the blessings were bestowed to Jacob. Apho ndihleli khona mfundisi namhlanje, Where I'm heading to, my brethren, andisoze ndikuyeke. I will never, fikela undisikelela. I will never leave you before you bless me. Wazithatha izibusiso zomfo wabo, And he gets the blessings for his brother. waqumba uEsawu. And Esau was very angry. Wabaleka uYakobi, And Jacob fled. ebalekela kumalume wakhe uLabani. And he fled to Laban wayozifihla khona. to hide himself. I will never leave you until you bless me. Uyise kaYakobi ngaphambi koba sekelivile ilizwi, he was doubtful. Ithe umfo wabo wakubuya endle, wathi, "Tata, yitya, uzukwazi undibusisa." Wathi, "Sendihluthi kwaye izibusiso zakho zezambile." Uthi, "Tata, asikho nasinye isibusiso esinoshiyeka olondinika sona." Uthi, "Sonke ndizambisile, akusekho nasinye isibusiso esijonge wena." Kule nkonzo yanamhlanje apha eSt Stevens, In this gathering today, xa singenileyo sakhonza, when we're worshiping, suvuma don't allow, uphuma phakathi kwale nkonzo don't allow to get out of this congregation ungabusisekanga. if you are not blessed. UYakobi wrestled nengelosi. Jacob wrestles with the angel of the Lord. Ezinye iincwadi zithi le ndoda. And in other books, it says this man, When we research, zithi it was an angel. it was an angel that Jacob wrestled with. Ezinye iincwadi zithi nguThixo ngesiqu sakhe. In other books, they say it's the Lord himself whom Jacob wrestled with. Kudeske kwaphuka isinqa sikaJacob. Amen. Ilizwi lakhe lithi, "Andizukuyeka fikela undibusisa." I will never leave you before you bless me. Umntu obusisekayo, mfundisi, The person who's blessed, xa yegqiba ufumana isibusiso, after you receive your blessings, uvuma ingoma sings a song kumaculo aseSiyoni. in the hymn. Uthi, "Jo, ke mohloloholo, ha ke ratwa le nna ka ratwa le lekalo." Ngumntu ofumene isibusiso. Xa usalambileyo, If you're hungry, ungamyeki don't leave him ufikele kubusisa. till he blesses you. Xa uswela umsebenzi, If you are lacking something, sumyeka don't leave him ufikele kubusisa. till you are blessed. Xa uswela uxolo, If you are lacking peace, sumyeka don't leave him ufikele kubusisa. till you are blessed. Nantoni la wayiswelayo, Anything you need, do not leave him do not leave him until he blesses till he you. blesses you. Walwa nengelosi. He fought with an angel. Doctor, ezinye izinto sesikwazi ukuzifunyaniswa, kunezinto ezifane ziqhawuke kuthi. For us to get some other things, some things have got to be broken. Ezinye izinto zesikwazi uzifunyaniswa, When you want to get some things, kunezinto ezifane zisiqhwalelise there's some things that will cripple us zesikwazi uzuza. for us to get. Yaphuka inyonga kuye, wayifumana intsindiso, wasikelelwa kwangoko. Mhlawumbe sihleli nje, mfundisi, iintsikelelo zethu, doctor, sukufitshane nathi, As you are but sitting now. because kunezinto esingafuni uhlukana nazo, they hold our blessings. Ndingukhunge mos mna, ndiyandibona ndimhle mos. I will never downgrade myself, futhi andizuvuma nendinyathele. Nezibusiso zikaYehova ziyabanjwa, kanti ezinye zezinto zifuna sizondlale. Uthi, "Ndingowakho, Yesu." Uthi, "Thatha uqobo lwam nako konke kum." Avume omnye umculi athi, "Liwa lamaphakade," athi, "Ndihlanze," athi, "Hlanza le ntliziyo yam," athi, "Ihlanze le ntliziyo." Ezinye izinto asizifumani because sirhathekile ngapha, so yikuhlukana nazo. Uthi, "Andizukuyeka Oh, ezinye izozi fikele undibusisa." Sazigcinile. Ezinye sizileqayo, ezi sizijonge kangaka, ayizozethu. Sijonge isibuso, we are going the wrong direction, kanti into esifuna yilapha. We are going the wrong direction. Mdala urharara ngoku bendisaselapha epress, bekunale ngoma xa siphumayo namadodana besiyicula ethi, "Ke tsamaya jwalo ka bohle." Umntu ofunyaniswe izibusiso. Ndivuma le ngoma xa ndigodukileyo ndisendwe, kukho utata endimqapheleyo phaa, uqokelela imigqomo. Qholo tata afike kulo mzi, athathe umgqomo, awubeke entloko, awubhekise kuMatipa, ayochitha umgqomo. Akabhatalwa ke lo tata, but indlela ebesenza lo msebenzi ngawo, ebeyenza ngoncumo. He always had a mask on him every time he picks up le miqomo. Akanamntana, akanamntu. Oh. Akasebenzi lo tata. Eyona nto ayenzayo kuqokelela le miqomo. "I will never leave you until you bless me." Kwenzeka ngenye imini, kulo mzaphelo uyakuwo, kukho umntana entombi phaa oyintombazana osemncinane, uzethwele. Woyika uqalela abazali, doctor, into yokuzethwele lo mntana. Kwaze kwafika ixesha loteta, watsala laa mgomo laa mntana oqhela uthathwa ngulaa tata, watetela phakathi kwawo, wawubeka kulaa ndawo laa tata qhela uthatha umgomo kuwo. "I will never leave you until you bless me." Uyawuthatha loo tata lo mgomo, but the weight this time is not the same. Uthatha lo mgomo, uhambela phambili, ubeka phantsi. The weight, it's not the same this time. Ukhupha imask, the smell, it's not the same this time around. Wavisa ijwili phakathi kwalo mgqomo, wavula iplastiki, wafumana usana, wawushiya apha lo mgqomo, wabalekela kwakhe, wathatha idyasi yakhe, waquma usana selingagodoli, wazikhulisela usana laze lakhula, lafana nokuba uRapesu, laba ngudoctor, wanikwa izidanga. Wakukhula lo mntana, wasondela unina. Asondele unina. Wasondela unina. Asondele unina. Wathi, "Lo mntana ngowam lo mntana." Wathi lo tata, "Akho nto ndinoyithetha, thetha nonyana." Oh, thetha nonyana. Wambamba unyana umama wakhe, babuyela kokwabo. Wathi, "Ndibonise laa mgomo wawundifake kuwo." Ithe wakusondeza laa mgomo, wabunebhlome elihle elityaliweyo phaa. Wathi, This flower is your only son that you have, and that man is my father. I will never leave you until you bless me." Wayifumana intsikelelo ngenxa yosana. Xa ndiza kwehla, mfundisi, ezinye intsikelelo sisifumane emigqomeni, bangcwele. Ezinye intsikelelo sisifumane emigqomeni, kwezi ndawo thina singalindelanga kuzo. Ezinye intsikelelo asisifumani kumakhaya sizalwa kuwo. Kube nale nto uve kusithiwa, "Uyambona unyana kabani, uyafana nomalume wakhe." Ke phofu mna ke, mfundisi, ndizalelwe ebafundisini. BawuRapesu, you can testify mos kuloo nto. UThemba David Kunge was a minister, kwalandela mna as a minister, so eli gazi liyachithelelana. Ezinye intsikelelo awuzifumana apho ukhangele khona. Uyabona, apho ungajonganga kulapho intsikelelo ihleli khona. Umva omnye umntu esithi, "Akazuhlala phambi kwam lo, wasoloko enuka amakhwapha." Umve xa engena enkonzweni, umama unxiba isambatho othandazayo, wakujonga abanye oomama ibe ngathi ayonto yanto. Akazange ukhonza, uzawuzawubajonga, kanti abantu ubathathela phantsi. Wena intsikelelo yakho ihleli kubo. Kungenzeka uhlala kwakho eduze naye, usikeleleke ngohlala. Ngelo xesha ndisakhula phakathi kwePresbyterian, ndandisitoti mos ndimane ndijikela ngapha ngasemishinari, ndimane ndiva neendaba zabadala xa bethetha, ootata urharara xa bemane bezihleba ngaphaya. Ndive ngamanye amaxesha ndibone engathi umfundisi uzobethwa ke apha, ndibaleke msinyane ndiyoxalela umakhulu, ndithi mna ngathi balwisa umfundisi magula yazi, kodwa ndikho sure ngezindaba. Mathi khawusuke endabeni zabantu abadala, ndibuye ndizohlala apha, bathi ndi-curious ngokuthi kwenzeka ntoni ngakula mishinari. Ndifuna ubona, ndive, ze ndikwazi ukuhlala ngeendaba zecaweni zaziyo. Oko ndathanda uba ngumdala ke bawurharara. Uyabona, ndimile namhlanje epulpithini xa irhamente kaThixo ingqongane xa kuphuma inkonzo, bawurabhisi bame phaa phandle, bawunari bathethe ngomfundisi, bathi uyambona lo, ngathi usenza ngcono futhi ngathi ufuna usiphatha, usanxibe isambatho akakakhululi, already sekehleli kwiinkundla zamatyala, usike waseba. Exodus 20, xa iphuma inkonzo bahlale ngomfundisi, baplane into yoba makagoduswe ngoku, akabuyela apho evela khona, kanti intsikelelo ebizawuhlala kuni ihleli kulo mfundisi ningamfuni yonyani. Thixo woxolo, basiqine abangcwele, asifundise inyaniso ngaxesha konke, iintsikelelo zethu zezingasidluli. Ukuba ngabe intliziyo yakho ebingene ngenye imotive kuleni service yokuphela konyaka, sililile, sakhala ekuqaleni konyaka, sacela mfundisi phambi kobuso bukaThixo. Ingxaki yethu sithi sicela nje, bawunare, asikwazi ubulela, umbulelo asinawo, kanti iintsikelelo zethu zesikwazi uhla. Umoya oyingcwele ulindeze sithi ngemilomo yethu sithi enkosi. Xa kuphelelani iservice uzukwazi usikelelwa. Qala qala uthi ngazo zonke endizifunyanisiweyo nako konke endikwenzelweyo nobubomi ndibubolekiweyo, bawo enkosi, and see if your blessings will not rain unto you. NgoKristu inkosi yethu, amen. Masithandaze. Bawuyingcwele, bawuthandekayo, Nkosi, nasemini nje nalizwi lakho, Nkosi yam Somandla, selishunyehelwe ezintliziyweni zethu. Ingathi Jehova Thixo wethu oyingcwele, iintliziyo zethu zingayibi ihlaba yamkelayo izwi lakho, Thixo namandla. Sela umntanakho umgcwalisile, ngoba Nkosi yam bengingathethi yena, koko kuthetha wena through yena. Jehova, menze isitya sexabiso, Thixo namandla amakhulu. Uma Nkosi emi phambi kwethu esikhumbuza, Thixo olungileyo, ngoYakobi Somandla, a man that is known being a skelem owafumana intsikelelo ngobuxoki. Thixo wethu oyingcwele, uthi xa sediniwe, Somandla, Thixo namandla, ehleli elele eqamele entyeni, lithi izwi lakho webona ilelende isuke ezantsi ibheke ezulwini, wabona izithunywa zisehla zisenyuka. Oyingcwele, siyabonga ngoba izwi lakho liyasixelela okokuba wazamazamana, Nkosi yam, he wrestled with an angel. Beloved Father, kuthiwa kanti, Nkosi yam, kukutshintshwa kwezinto. Ngathi siyeva, Somandla, i-angel ithi, "Ungubani igama lakho? Ungubani igama lakho?" Uthi yena, "NdinguYakobi," ngoba akubi ibingamazi, ngoba nguThixo uqobo, ngoba esazi ukuthi qala wake watshintsha igama, funa uqonda ukuthi ucolekile. Boyingcwele, siyakubonga ngomntwana kamfundisi kakhunge. Boyingcwele, Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi yam uthe ezwini lakho uthi iintsikelelo zethu zifumaneka ekuguqukeni, Somandla, Thixo olungileyo, ekutheni kube khona izinto ezilahlekayo, ngoba Somandla uJacob walahlekelwa, Somandla, ligama elithi Jacob, wathola uIsrayeli, waphukana, Somandla, nosikrotyana womlenze. Boyingcwele, siyabonga uxelelwa inyaniso, Somandla, ekuseni nje. Thixo olungileyo, sincede, sincede Nkosi soninani, sivuthulule khona ukuze Nkosi singaphoswa zinto zethu. Kukho abakhalayo bathi unyaka uphelile, akho nto ndiyizuzileyo kade ndithandaza. Thixo olungileyo, abanye bade bamsole uThixo. Bathi there is no God. Kanti abazi oba bahleli phezu kwezinto ekufuneka behlukene nazo ukuze bazuze intsikelelo. Ngoba Thixo olungileyo awukwazi kumbusisa umntu ofumbathileyo. Thixo namandla bafumbathile, bafumbatha izinto ngezinto ezenza ukuthi Somandla ntsikelelo yakho ingathululeki. Oyingcwele namhlanje sincede silahle ngoba kuyalahlwa kwaThixo. Awukwazi ukuphila impilo efanayo Somandla uthwale uphinde udumise uThixo usasindwa. Kunezinto ekufuneka zilahlekile, kunezinto ekufuneka zaphukile. Uthi xa ithetha umfundisi uthi wephuka usikrotyana walahlekelwa yihip yakhe. Namhlanje mrhabe khawuzibuze uba wena ufuna ulahlekelwa yintoni na kodwa ukuze uzuze intsikelelo yakho. Khawuzibuze, khawuzikhangele, khawuzigocagoca okokuba yintoni na le ibamba intsikelelo yakho ingade ifike. Ngoba ezinye intsikelelo they're between the earth and the heaven. Seyikhutshiwe but ihlele esibhakabhakeni, ayikwazi uzofika kumnikazi ngoba umnikazi they cannot discern ukuthi intsikelelo yakho ikhutshiwe ngoba uxakeke izinto ngezinto phakathi kwamadabi amthandabuzayo ambangela okokuba angazuzi into zakhe. Thixo namandla siyabonga kondliwa ngezwi lakho. We thank you, Holy Spirit. We thank you, King of Kings. Ngoba eneneni indeed your word is truth, O Lord. Your word, O God, is the light unto our path, O God, and the lamp unto our feet. Somandla liyasikhanyisela, liyasiqondisa endleleni, liyasiphula Nkosi imithi yemisedara eLebanon. Oh mighty Jehovah, kusithanda kangaka Thixo wethu. Hey Nkulunkulu wami, impilo yethu angekhe izibuye ifane. Siyabonga, siyabulela Somandla, Nkulunkulu othandekayo, oh Moya oNgcwele, kusithanda kangaka, kusondla Thixo olungileyo ngelizwe elinamandla. Thixo olungileyo namhlanje sidedela impilo yethu, sizinkosi sikhangele, examine us, O God, scrutinize us, O Lord. Thixo olungileyo, search us, Almighty Jesus, in the mighty name of Christ Jesus. Siyacela Thixo wethu ukuthi singaphoswa zizinto zethu ngegama nelisegazini lenkosi enguKristu Jesu. Siyabonga Somandla, aphinde ugalele Somandla emntwaneni wakho uma sewuphokozile entsubeni yakhe, phinda Nkosi ugalele Thixo olungileyo Somandla, mgcwalise khona ukuze zingapheli ezinyaniso kuye. Thixo olungileyo, mnika amandla emandleni Thixo namandla amakhulu, mqinise amadolo Nkulunkulu, ame ngesibindi Somandla, alishumayela ivangeli lakho eliphilileyo ingenamibimbi elingenamihlisela, angoyiki Thixo olungileyo ukumela Thixo olungileyo icebo lakho. Siyabonga, siyabulela Nkosi ngokunangonaphakade. Amen. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. Oh, masibonge kakhulu uThixo wethu kosithanda kangaka. Masiculeni kumaculo esifileni sasiyoni number that is number 12.